अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ói giyé. Aijja 29 tarík Disembar 2024, aijjar hóbor óilde, ziín Mongdur nojuwan fuain ókkol asé, iínoré Mog bagi goli bolla guli mari lorai lorai dóredde, iínor babote ar ziín niki Mongdu thoónor hálot asé, iín ammare Rohingya ókkolor zindigi goitté hondilla muckil ói zargói de, iínor dá Moge ziín Naga Ganga ttu dái goi de asé, iínoré tuwai tuwai dóredde, iínor dá ar Mogore dhákor de ziín asé, iínor torfóttun átiyare fare, bole fare, hár mikkáttun modot ókkol gorédde, iínor babote hoiyúm buli acá gorír. Foila sátor mari ziín niki Mog bagi ókkol asé, itará Arkan kobza goijjé hoiyóre nathok goillé yó military council e taráre gáñthi ókkol baade thoón ókkol de félaiyé yó tará larái nogorí, endilla hálotor mari zettót mare tará iín military council loi larái goijjé, iín larái no, cúde bana uggúa nathok. Zettót mare Rohingya koum asé Arkanor bútore, itaráre sáf goríbolla kucíc gorédde iínoré Rohingyar hár ekzone ótta aiyé Rohingya koumor torfóttun nizor hók, nizor zomin, nizor din basaibólla Rohingya koumottún etodin fósad gorí gorí accíl, ehón bekkúne mili zuliyóre nizor hókkoré debal boniyóre tákibo, enkoi zibá niki Arkanottún zulum hái Bangladecót mare aiccé de Rohingya ókkol ziín niki asé, héçe bútore ziín mejar átiyar dóijje de sairgúa bái asé de, itarár torfóttun mili zuliyóre ham goríyum enkoi. 25 tarík Disembar 2024 din házar házar Rohingya ókkol dola óiyore nizor zominor mare wafes zaiyum, óiye de zominor mare ziín niki arekbar faibolla buliyore endilla tará demonstration ókkol goranor baade ziín Mog bagi ókkol asé, itará Mongdur uttore ziín fara ókkol asé, híinottún 30 bosóror nise asé de Rohingya híinore taráttun bolazuri dórer dóri no fare de, itaráre lorai lorai guli mari mari yóre dórer hoódde, yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, itará farar mare zai zai yóre hoódde, ókkole Bangladecót ziín niki refugee boinné, itará bekkúne dola óiyore manúic ókkol dola gorér Mog bagire hámla goríbolla. Ar yíanottún añárattú yó Mog, Miu, Te, Marma, baade Dhaine, Kammi, zedún niki zati ókkol asé, iínottún nizor zominoré nizottún hefazot hámoká zendilla gorí fare, endilla gorí gorá foribó buli hoiyóre endilla manúic ókkol dola gorér hoódde, yíanor yó zana giyé. Ar cúde bana ziín niki Rohingya baade oinno zati beggúnore endilla dómki di diyóre Mog bagiye dola gorér buli hoiyóre yó hoódde yíanoré zana giyé. Ar Arkanor zominoré hefazot goríbolla buli hoiyóre foila din endilla Aung Mangala, Taiye O, Pau Win Chong, Ruan Yu Dong, Chen Pen, Saba Che Yin, Saba Phe Yin, baade Kaping Kong, Ngakuya, baade Botulla, baade Intulla, de Tongyo, ziín niki Rohingyar fara ókkol ar oinno zati ókkolor fara ókkol asé, iínor mare zai zaiyóre Mog bagiye héndilla dóri dóriyóre loi zargói, ar héçe dóri loi giyé goi de, héçe bútore 30 bosóror nise loi diyóre héndilla loi giyé, héçe bútore maiyafuain dóri dóri loi giyé, maiyafuain loi giyé de héçe kessú cómola maiyafuainor dá tarár átot mari dóra háiyóre héndilla za foijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar Disemboror 25 tarikka foila sátot Ngakuya mare, foila sátot góliyóre beca diya dóijje, baade ziín niki 30 bosóror nise asé, itaráre hámoká dóra foribó buli hoiyóre dórer, baade zendera dóra no háibolla kucíc gorédde, ítara farattú niyoliyóre murar uzu dargoi hoódde, yíanor yó zana giyé. Ar murar uzu dargoi dói dekíle ítara murar bútore tuaitó dhoorá, kiyólla hoilé tará murar bútore goríle mara há de yíanolla buliyóre Mog bagi murar bútore nogolér hoódde yíanor yó zana giyé. Yíanolla moka sai sai becadiya Rohingyar fuain zin asé iín mura golér goi, ar endilla oinno zati yó mura golér goi hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki héndilla dórer, yar age Rohingya ókkolore balazuri loi giyé goi de híinore Bormar media ziín niki héndilla RFA, VOA, baade oinno BBC ziín niki asé itará no lekíto. Ehón zettót mare oinno zati ókkolore yó balazuri dóri dóriyóre lizar goi, Mog, Miu, Tek, mane Marmaji, baade Daine, Kammi ziín asé itaráre dóri dóri zettót mare lizar goi, itará VOA, baade RFA iín mare hoór. Endilla RFA ttún foila sátot mare endilla Mog bagiye gorédde crime iínor babote hás gorí report goijjé de yíanor yó dahá giyé. Ar ziín niki dóri loi giyé ere bútore gat Arandani endilla yó asé, Bosnopura de endilla yó asé, Cómola maiyafuain yó asé buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki gór sariyóre oinno mikká zaiyóre sára loi de héndilla IDP ókkol Rohingya ziín niki asé itará yó zai endilla dóijje hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi asé, itará Mogor loi ziín larái military loi óiye Moge, itarar gín uggwá nathok, agottú loti sairó agottú bon goríyore, uzor diyore, tuáñra dóra do, noóile tuáñra zane zaiba goi, endilla honó zoriya ujará yó háide no fariyore, honó dilla nizor átiyar gosái diyore, dóra dito, iín kobza goijjé, engoi fothó maitto, kintu Rohingya koume hámaka maribó de yían zane, ar Rohingya koum loi tará larái gorí saiyé, hár ekka dam mare nakamiyab óiye de hísabe, ar hoggwá Rohingya murar bútore iín loi añára no farir, edún Rohingya kempottún zodi aiyé de óigile, añárar honó háir nái, añárar zomin, añárattún ziín niki power deháibar iín no faiyúm, en hoiyóre tará siyum gorér, ar bútore bútore dhoilla bodhoilla propaganda ókkol ó felar de yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki Rohingya koum hás goríyore ettefak óiye, iínore borbad dibolla yó beca beci Rohingyar activist wala de itarar torfóttun kucíc gorédde yíanor yó dahá zar. Ar Bangladecór bútore asé de ziín niki Rohingya ókkol, ítarattún endilla beca beci hefazoti entezam loi táka foredde óite gile nizor family re, nizor górore, nizor bacáre nizottún sola foribó, zibá niki fara system asé, ibáre hótom gora foribó. Ar fúañti fúañti ziín niki kemor mare mazi ókkol, said mazi ókkol asé de ítarar yó bodolon na zoruri. Ar kemor mare ziín niki block mutabek pablik ókkole basiyóre zare pablikottú bon lage, ítare basiyóre elómdar ókkol tuli dile beci bála óibo buli hoiyóre, kemottún beca beci Rohingyar youth ókkole hoódde yíanor yó dahá zar. Ar Nakaka ngattún basiyóre 40 zon foijjonto military council member ókkol átiyar gosái di dair gori asé de ítarare Mog bagiye sai sai tuai tuaiyóre dórer hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar endilla Arkanor ziyán niki Mongdur uttore military councilor member ókkol endilla dai goi de héçe háñt zon foijjonto ziín niki añárar Háñcura dháke Somoinna asé de, yíanor Somoinnar eskulor mare luar goi de héçe Mog bagir torfóttun tará háñt zonore dóijje buli hoiyóre military councilor ziín member ókkol asé, ítara arekbar átiyar uddá no solaiyóre duromma gosái diyé buli hoi Mog bagir torfóttun hoódde dahá zar. Ar Nakaka ngattún endilla 20 zon foijjonto Decemberor 22 tarikká endilla binna fozor no baçí di daiye goi. Ar hítara arekbar Mongdu doine Kainji ziyán niki fara asé, yíanottún uggwá guru, dóra guru dóriyóre, endilla zogoraiyóre, dahadi gorí háiyóre baade Kainji ziyán niki asé, yíanottún amot to ki aiyóre hána bina hái, arekbar ítara Somoinnar uzu giyé de héçe military council ziín niki member ókkol asé, ítara Mog bagir átot mare dóra háiye hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagir átot mare dóra háiye de military council member ókkol asé, ítarare sáza no diyóre gola haçiyóre hótom gorí féladde yíanot mare ziín niki Myochai Myanmar Yehen Daw Mya Thamaga Yangon buli hoi asé de itarar torfóttun ekkán elannama bair goijjé de yíanor yó dahá giyé. Ar ziín niki ziyólor kedi hísabe Mog bagiye dóijje de hítarare sáza no diyóre, tarare endilla gola haçi haçi hótom gorí félai de hín beci hotornak mamela óiye, yiánoré añára kondem gorír buli hoiyóre, endilla tuwor ókkolor fathi ye Mongor torfóttun elan goijjé. Yar age Moge edde military miliyóre Rohingya koumoré kotole am goijjé de, inor mare tarare cabaci diye, tarár zatire zettót mare Moge mare, tarare tara kuri kuri zettót mare hoijja de, inore tara hoódde in cókca gorir, en hoiyóre yó hoódde yiánor dahá zar, aró itara hoódde Borma hoódde yiánor mare 138 zati asé, ar beggúne mili zuliyóre cántir sáte diri foijjonto thibiyóre ekkán dec banaiyóre bañdí accílam. Ehón cántir sáte cúndor goríyóre dahá zadde, ziyán niki Bormar mepor mare 138 thaiyonda ókkol, ziín niki asé ítara beggúne dec yiánoré faingoré, ar honó uggúa zati alok goríyóre ekkán state faingoré de héndilla nái. Zendilla óibo goi hár uggúa zati miliyóre beggúne honó ekkán no honó ekkán state or mare táikke de héndilla asé. Cúde bana Mogor ekkán zati dec no, Arkan hoódde yiánor mare oinno zati yó beca beci asé, yiánolla buli tuáñrar alok dec banano hoódde yián noiya hotá buli hoiyóre yó, endilla tuwor ókkolor fathi ókkolor torfóttun elan goijjé de yiánoré yó dahá giyé. Ar ziín niki Mog bagi asé ítararé Cinar hókumotor ziín niki zimmadar ókkol asé, ítara loi nai goríyóre ziín niki surha átiyar ókkol Cinar fathi ókkole bese de, ítarattún modot fadde far fúañti fúañti Cinar midiya ókkole hoódde Indiyar torfóttun Mog bagire átiyaror gula ókkol hás goríyóre modot gorór buli hoiyóre yó, endilla Cinar midiya ókkolor mare lekér. Ar ziín niki Indiyar fulic ókkol ar military ókkol asé, ítarar torfóttun ziín Mog bagir zimmadar ókkol asé, ítara loi miliyóre endilla uggúa alliance gorí endilla átiyaror saman ókkol foóñsai der, en hoiyóre yó Cinar midiya ókkolor torfóttun hoilé yó, ziín niki Bormar midiya ókkol asé, ítarar torfóttun híinoré inkar gorédde yiánoré yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi asé, ítara Rohingyar zominoré tara nizor zomin buli hoiyóre Rohingya koumoré zulum goríballa zibá niki step loiyé, ibáre Rohingya koumor nojuwanor torfóttun mili zuliyóre nakamiyab goríbo buli hoi Rohingya koumor nojuwan ókkole hoódde dahá zar. Ar híbare kemor ziín niki báiyain ókkol asé, ítara ettefak ói faijjé, en hoódde ói dekíle bidecór torfóttun ziín niki naettefakiyot ókkol goráiyóre tuáñrar duan ókkol salor, e duan híin bon ói zaibar sinta loiyóre tuáñra ziín niki Rohingya ókkole ettefak óiye, iínor mare kéngkua goríbolla, dhoilla bodhoilla cíya golai dibolla, fosad baraibólla buliyóre ziín niki kucíc gorór, iínoré hótom goró. Ar ziín niki Arkanor zominor mare nizor hókolla buliyóre larái gorédde báiyain asé, ítarare hár mikkáttun modot goró. Onorattún Rohingya buli hoiyóre duniyar mare ziyata tábor dóri gile Rohingya koumor majority zikká bec asé, ikká hámaka sáñti diya foribó. Onora hoekzon Cina bilar dóil fataijja ói tákile honókkada faida no faiba, cúde bana koume galali goríbo de edda, zuta maribó de, yiánottún basi abor dóri gile onora etodin ziyán goijjó goijjó, ya koumolla buliyóre, mili zuliyóre, ham gorí aiba buliyóre, añárar torfóttun acá gorír. Ar ze báiyain héndilla ettefak óibolla buliyóre kucíc goijjó, yiánor mare onorar beca beci kúci lage de ekkán hotá, ar yiánoré kaim rakíbolla, nizor ettefakiyot ziyán asé yiánoré kaim rakíbolla, ite uite mazottún ziín niki naettefakiyot hotá ókkol hoór, iínoré no loiba. Onora ze niyottán goijjó, e niyot loiyóre Arkanor zominoré nizor bade dinna zomin de hísabe hefazot goríbolla toiyari goríba buli acá gorír. Ar báiyoré, ek báiye ziín niki fosad wagaira wagaira zedún niki goríbolla kucíc gorér, iínoré muútor juab diba buli acá gorír. Ar ziín niki youth báiyain ókkol asó, ítara yó social media baade international media ziín niki onora cultural program ókkol yáto endilla international media mare nizor crisis or babote hotábattara hoóde iínor mare fura koume ki saá de iínoré muntu rakíyore onora hotá hoiba buli acá gorír. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.